était une fois une femme. J'aime cette folie du dire, de l'entêtement. Ah. Ne pas capituler, ne pas renoncer, ne pas implorer, ne pas supporter, en silence. Fière de son entêtement, la chèvre de ce gars n'ira pas sauterait pas. Soir, on nous a serré, appelle ton combat, succède à la... Il était une fois une femme qui se rappelle, enfance, le grand marronnier, protégé de ce qui trouble, étreint. Au dehors, à plein poumon de vie, pour soi, rien que pour soi. Sur une planchette, boule de terre asséchée, marelle, dessinée à la pointe d'un bâton, le paradis, à cloche-pied. Au conservatoire, rencontre, sémaphore du hasard, le chant pour envol. Il était une fois une femme, une épouse. Hystérique. Hystérique complètement. Hystérique complètement, dis-tu. Hystérique. Rupture du lien. Dépliement de soi. Il était une fois une femme, une mère. 1, 2, 3, Juliette. Mon amour maternel. Attention sensible. Il était une fois une femme, artiste, chanteuse. Il était une fois une femme, épouse, artiste, chanteuse, mère. Il était une fois une femme qui tombe. Il était une fois une femme qui se relève, se tient droite, déambule obstinément. Mais, obstinato, obsédant. Cœur, abattre, tambours et trompettes, aucun renoncement, des aménagements. Alors en fait, j'ai écrit ce texte dans l'urgence de ma propre vie. Et très vite, j'y associais une pensée plus universelle en posant un questionnement, à savoir comment faire pour pouvoir s'échapper des forces d'aliénation familiale, conjugale, sociale, et trouver en soi la force d'une affirmation. Alors certes, il y avait l'idée d'une certaine militance, mais je ne voulais pas que ce soit exprimé sur un ton vindicatif. Au contraire, j'ai cherché par le langage poétique, sensible, à interpeller le spectateur dans son propre cheminement, son propre questionnement intime. Alors pour conclusion, c'est une pièce pleine d'espérance sur les ressources que l'on porte en soi dans sa quête d'émancipation.